Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai April tarik 10 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da kho. Imphal, April tarik 9. Trangloubi Awang Leikai, Bishnupur District khou alau kanei ta bomb attack khou rui swluai kanmei khou kakhuay naimei nunc ta zaeng 5 lungc khou nim khang alau nei kai kaikhunc rui state government khou demand sw kan the. Kaikhunhmei nunc rui sa ndauh kanmei khou ex gratia compensation kasing thay makna tii bam sini mansei panty amaan kanmei ta thu nsin dat ngam mak ge twna sa kan e. Mi tuang media interaction tei Raj Medicity khou alau nei kapui Oinam Binita ta treatment tat kei bammei khou sa ndauh kan tuang e. April tarik 7 nung bomb attack sw kanmei tei zipchung khwang khat zang khou Moirang Police Station lungc khou e. Bomb attack khou tei rui alau ganei Oinam Tomthin, kating kum 5 khatni kakaina pui Oinam Yaishana bu 5 thei kan tuang e. Chamlamei khou alau nei kapei Oinam Loidam rui government rui syan nkhalou khang kau pat kanmei ta sa towna syan hei rui nthukmei ramh mi tiki alau nei khang nchumhmei latzan swloumei khatni Manipur latlu luailoumei hei e twna sa kan e. Kummei zaeng rui kakhuay naimei nunc ta zaeng 5 lungc khou nimna kazi naimei taanv talou khang demand sw kan e. Jaipur, April tarik 9. Jal Jeevan Mission scam khou dangka crore 960 howtumei khou kazauhmei retired Indian Administrative Service Officer Subodh Agarwal ta Rajasthan khou Anti-Corruption Bureau rui nim kan the. Delhi Local Court khou Agarwal rui surrender sw kanmei tang ACB rui nim kan tuang e. Nim kanmei tang Agarwal ta ACB headquarters khou Bureau Sleuth Investigation Team rui phungc guang kan e. Kakhuay naimei ex-bureaucrats ta bureau official nunc rui interrogate sw kan the. Kumna khwang 24 lungc khou trial court khou phungc pat puni twna cham tei rui tithay kan e. Imphal, April tarik 9. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui Tronglaobi khou bomb attack sw kanmei khou latlu gei kahouh datna bammei khou April tarik 9 Thursday khou high level security meeting Chief Minister Secretariat Cabinet Hall khou tatkei kan the. Meeting khou tei Home Minister Govindas Konthoujam, Chief Secretary, Commissioner Home, Additional Directors General of Police, Inspector General of Police, Deputy Inspector General khatni district guay tuang Superintendent of Police kazauh kan e. Official nunc meeting khou guang tang ngam makmei nunc rui virtual khou kazauh kan e. Review meeting khou tei Chief Minister rui senior civil khatni police officials nunc khou latlu panuhmei taanv guay ta minna zauc bam khang tithay kan e. Manipur khou chuzaenghmei guang dat khang khatni law and order situation gay dat khang kazi naimei steps guay sinthau khang sa kan e. Guwahati, April tarik 9. Assam khou Assembly Constituency 126 khou polling tatkei kanmei khou voter turnout hei saruk 88.64 tang kan the. Mi tei kum 2021 khang suang mbu kan e. Assam tuang Assembly election tei tingzin khwang 5 khou luai kan e. Assam khou mansei kasing gayna vote phay khang patlou kanmei khou Assam Pradesh Congress Committee President Gaurav Gogoi rui thuanckumei ndauh kan e. Kumna Assam State khou kalaimei kahawmei nunc rui kasing gayna vote phay khang pat bam tuang e twna sa kan e. Mansei azuh rui Greater Assam khatni leadership kathan kahawna vote tei pat phay gay kan tuang e twna sa kan e. Beirut, April tarik 9. Israel tuang military strike rui Lebanon kaidai Beirut khou mansei 203 swluai kan the khatni 1000 mbu kabiu kan the. Israel rui sw bammei thiak ta French, UK, Spain khatni kandih azuh rui condemn sw kan the. US, Israel, Iran tuang ceasefire tei dala nei tei rui tingmik 14 khang nunalou kan e tiki ceasefire tei Lebanon ta thu kazauh mak ge twna US khatni Israel rui sa kan e. Tamenglong tingnai luan, Ginki bu tarik 10 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muak nai e, tingzin nai nai e, zingbangc muak nai e. Ginki bu tarik 11 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc muak nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanckumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuancku the.